Bien espantao, hindi lang el participantes del un free clinic del un Islamic lecture, sino hasta el mga vivientes del ciudad de Zamboanga, Muslim man hasta Cristiano, después que un incidente de tiro o considerado como asesinación el ya sucede pasada a las 8 anoche na lugar del di la actividad afuera del gym del Western Mindanao State University. Este por causa, yaman biktima el di ila mismo guest speakers que estaba na nasyon del Saudi Arabia después pasalida ya era. Herido también el suuban, si Sheikh Turki Asaing, un religious attaché del Royal Embassy del Saudi Arabia. Asigun na otoridad, después acaba el lecture, kaya atende al mas de miles de mga Muslim na syudad, ya espanta sila que un persona, ya atraka con el biktima y tira con estos seguiditos. Aquel tiempo, tiene mga close in security el mga bisita, iya puede sila neutralizar con el sospechaw, quien ya puede conocer, como si Rugasan Miswari, 25 la edad, y estudiante pa también del Western Mindanao State University, na kurso del Electrical Engineering. Asigun pa con el portavoz del Zamboanga City Police Office, Police Senior Inspector Ellen Galvez. Hasta el familia del sospechaw, no hay puede creer que ya puede hacer este el di ila sobrino. Yes, it was verified mismo from the relatives of the alleged gunman and yeah, dali también kanaton confirmation el mismo escuela. Ma'am, cosa el palabra del familia del suspect mismo? Was they aware kay ang ila anak kanina? No, sabi sila kasi tío y tía lang kel and they're both retired government officials and tabla gid sila binway gid sila idea as to the activity of the said suspect. Muerto el hechor na incidente, mientras arrestado el de este dos pa mga alegaw compañero, quien ya puede conocer como si Mujer Abubakar, 31 de la edad, residente del Santa Barbara, y si Untal Junay de Kadir, residente del Barangay Tagiti. Libraw ya asigo na peligro el dos mga bisita después que puede kanila leva insigidas na ospital anoche. Actualmente, yan deklara el di aton attending physician as safe and libraw yaman sila na peligro el dos del di aton biktima. Si Alcarni ya sostene tupada de bala del calibre 9 mm pistola na su hombro, brazo y pecho, mientras si Asaing ya sostene un tupada de bala na pierna. Ya ordena personalmente el alcalde Ben Clímaco con el autoridad que resolve con este caso no más corto tiempo. El alcalde ya responde enseguida sa ospital para chequear el estado del víctima que mga bisita na syudad. On the full force and strength of the police and the military to conduct their thorough investigation. We will allow them to deja kita con la policía y militar hacer conducir el de la investigación acerca de este incidente, pero ya bene sila aquí y claro el de la mensaje para kanaton paz. Ya informa kanaton que ay tiene yung mga bisita estaba na Saudi government na embahada del religious attaché donde ay manjunta sila aquí, mankwento sila aquí na diatong syudad y después tiene sila meeting courtesy call kanato na City Hall. Unfortunate that this incident happened, but the city government is coordinating with the victims. Ta-investiga pa mas el otoridad para puede identificar con el verdad motibo na insidente. Mientras ahora, ta sirbi bentaha el arresto del dos pa mga aligaw sospechaw para dale claridad con este caso. Taliaran na kustodiya del PNP el dos pa mga sospechaw ita tumabaho na un interrogasyon. No hay pa también official statement el PNP si por qué ya sucede este durante la implementación del gun ban y adentro del universidad pa. Na records del Philippine National Police aquí na Zamboanga. Este el primer incidente de tiro este marzo. Y aka 16 incidente de tiro desde enero este año. Albert Luna, Dateline Zamboanga.